Yate marita saluhuna dihamuna pemuruan nami marga gultum. Gabe raja nami. Puji madi bata aero di saliling-liling naro asini rohana. Tapuji matu hatta di bagasan lot sadarion ala dengkado mardalan sonak sohari beribuan. Ulaon pamasu-masuon ni berenami do burunami. Alani dihamuna lain nami dot iboto nami sudah keluarga gultum. Gabe raja nami. Di bagasan tikyon romahami sian hula-hula muna marga si mamora. Patuduhon olong ni rohanami di ulau muna sadarion. Makalason ulaun muna di bagasan sadarion. Bagasan sadarion lai itu nungata babe permain muna. Alani madok moliate mahamu tu di bata. Saya itu bana madi hamuna akapat carian. Tuta bana akapat samotan. Tugajangna umur muna. Sinur na pinahan gabi na niula muna wala nengot dengan nyari. Batutu. Jadi di hamuna iboto nami mamasu-masu madi bata. Saya lihat madi hamuna gajang di umur hipas-hipas samujulan narion. Lau mengajar-ajari sudah na akapino parmuna. Asa doon nami ma sungon hata ni si tua-tua. Di hamuna iboto nami dohot main nami. Ya bista batua ma perlinggoma direke namok-mok. Di bata si buat tua horas mahamuna di parorot. Asa di bagasa tikyope leh itu di haroro nami halacok kamu mak pasaton nami ma akaholong di rahanami anon tu bere nami doh tu buru nami asa suto songo dia penon hubapainan nami tu bere nami do buru nami on nang malek ibotoku saruma tu abari ngirik pahoku satu nomor ini satu nomor nono saksongo ni ma di hamuna dua di berenak ini dohot di burunan rumah tangga nai baru berekku doho buru asa berhiti-hiti haroro nami pita-pita nami tu debata rumah tangga nomor tua mahamu rumah tangga na berbahagia rumah tangga si tiruan si halomon ni jolma jalan nomor jahat di hatani debata di hamuna dua gomos pangiruan nami siat tulang musude keluarga dakia tamat sada tambah sada cetak dosa ada ini mana rembui tamat ala salah jawaban alani di hamuna dua molo sada tambah sada tetap sada di keluarga berarti hamuna dua ikut tetap sada roha asa terida songon hata di situ dua sada songon dayon aek tonggi songon dayon tu asa berhiti tok tong ingotomu di hamuna dua unang diskomunikasi berkeluarga saling menerima kekurangan dan kelebihan istri menerima kelebihan kekurangan suami suami menerima kelebihan kekurangan istri ketika itu ada di dalam keluarga buru kami bere kami berbahagialah karena saling mengerti alanima di hamuna dua saya di pas-pas tuhat tamahamu di tonga-tonga di keluar bunane baruon itu-gitu di ramoti hamuna asam berhiti pas-pas itu hatai tibu hamu gabean anak doh boru jala di pasu-pasu hamu dia ke perdalanan di keluarga muna siribur ni baka ma tu siribur ni hotak tu dia hamuna dua mangalakka tu si ma hamu dapat pangomoan Batutu. asa dohono nami ma emesi tabadua perlinggoman ni namo deke namo mo di batasi buat tua horas mahamuda dua di parorot Batutu. tua nana mahamu tua boru donga musa hormat tua di son huwa kami ulos nagajak si toro rabu pamita mo tu jahuwa de bata asa gajang maumur ni hamuda dua tu torong na pinoparmu maribur tujulan nayon asa dengan debata masu-masu ulut sono muna uloson gabe sonang todi muna di pas-pas tuhatta do todimu mancalon anggia ma di gonggom debata hamuna marlas di roha di tonga-tonga di keluarga muna sasa di sulu masatu batean ubasatamian non uloson tu hamuna dua sa mahamuna tu perhorasan sa matu panggabia butima Batutu.
dang adong be manabay ima sadaha tayo may tate alihu pasaha masih PPH Saudi dah dilaiku doho di botoku opu asoka itu kan opu asoka las dorohan nami to doho toleh ima di pesta di pamasu-masuon ni bereku doho boruku sidoni doho si Sophia hugari mahoto ala nipe jakom malas ni rohan namion gabi makorho pasu-pasu di tonga-tonga ni keluargamu nang di tonga-tonga ni berekon sai pengkeng maho sa matua le dohoto ito laho pa ihti pa hoppu siya nakapoparamu sa luhut na adong na pinaborhat ni pungwatay ito dohoto lay pasahaton nami doyan non alipas di nama pasahaton ulusima kupasahatu ibutoku dohoto lay kuda iya setiap saya berbicara di tempat ini yang saya katakan pada orang semua ada boru kami dan bere kami sama juga seperti itu yang akan saya sampaikan pada malam hari ini. Berkati. Tentunya orang yang takut akan Tuhan. Aktualisasi yang takut akan Tuhan itu adalah dikatakan dalam hukum Taurat yang kelima dalam Protestan, hukum Taurat yang keempat dalam Rom Katolik. Hormatilah ibu bapamu supaya lanjut usiamu di bumi yang diberikan Tuhan kepadamu. Ikut yang lain kecuali hukum Taurat yang kelima itu. Untuk itu Doni dan kau Sophia boru baik-baik kau sama Bapak. Bapak itu sekarang mertuamu dan orang tua yang melahirkan kamu. Menjadi suatu kebesaran bagi keluargamu ketika kamu diberikan punya bapak, punya mama, punya mertua laki-laki dan punya mertua perempuan dalam pesta pernikahanmu hari ini. Untuk itu, Bapak pesankan baik-baik sama Bapak dan orang. Disompe hubak kami ma ulos nagajang, ulos sitoro rabu. Pita-pita nami do itu yang mata di bata. Asa gajang barita gabi, gajang barita horas tu hamuna, tu akatiki dan nengro. Asa tu dolok hamuna dapotan japalan na lomak, tutorua kamu dapotan aik natio. Asa bitang manaru meristo bunda somorok di lolok di purbatua. Anak pedihamu riris boru petorop donga muna ba saur matua. Asapaka hotang urat nai masih jautan. Tu dia bereku doho boruku mangalaka. Saitu sima dapota pasamota dohot parsaulia. Asa saha-saha di solu basahap matu botean. Nung ngasahat diulah kamu nuaing ulot tadi bagasan sadarion. Sai sahat mahamu tu parhorasan. Jala sahat matu panggabian. Amang padenami. Satabi jumolo raja nami raja bolon. Dihamu hula-hula nami rajai Simamora. Raja nami raja bolon. Tung takas jo diboto hami dihami pamoromuna dihami parkilengamuna dihaburjo muna salahuna jala pos durhanami marsahala dohamu dirajani hula-hula nami asanggia di salupit dan tayang muna jalon nami matutu dihami pamoromuna dihami parkilengamuna raja nami hamu baheron nami ala itu tu raja nami raja bolon songonot ni na dua dan sudah purung nang peso sako dari palia dan sudah tutu bahena sobanium molotung petutu mariti ampo pami majalah sopa tuduon sobanami tuhamu saluhut rajani hula-hula nami ulima rohamu raja nami raja bolon gabi amang pada nami deng pasahaton dalam itang yang nami mahami tu boru doh tu bere nami pai dabang ma musik na ho bartusi molo tulak si jalo titing marakop mabain ulos.
mau lihat yang mari kita saluhuna di hamuna pamuron nami marga gultum. Nunga sipul ulota di pas-pas tuhatta di bagasa tikyon. Alani mau lihat yang ma di tuhatta tabuji magwarna. Di ulota sadarion tugon nami panakukon nami ma bere namion buru namion hudul di tongani bagasna. Asa mamasu-masu ma di bata. Duk sahat dan sida hulu di tongan bagasna sida. Manuk pagi tuhatta di tonga-tongan di keluarga nasida. Jadi ope para musik nami. Gabi bang gabi. Nak kudul tujuh bunasida. Bae ma musik nau partusi. Gabi bang gabi. Betul.